Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Ӟечбуресь! Удмуртия сюресъёсты лэсьтыны ватсаса 600 миллион манет пала коньдон басьтыны быгатоз. Со сярысь тодмо луиз сюресъёсты лэсьтонлы но тупатъян-выльдонлы сӥзем Москваын ортчем кенешонын. Элькунмы уксё басьтоз акцизъёслэсь но Платон сӧзнэт пыр люкаськем коньдонлэсь ог люкетсэ. Сюресъёсты выльдон-тупатъян уж элькунамы пӧзе ни. Федерациысь вуэм коньдон улсын со эшшо но паськытгес ӧръяськоз. Уксё улосвыл но муниципал сюресъёсты тупатъянлы гинэ уже кутӥськыны быгатэ. Кыӵе сюресъёсты выльдозы, тодмо луоз матысь дыре. Лыдэ басьтозы калыклэсь ӵектон-дэмланъёссэ. Туннэ Платон сӧзнэт пыр люкаськем 38 миллиард манетэз улосъёслы люкыло, нош ар пумозь солэн быдӟалаез 56 миллиардозь вуоз. Озьыен, Удмуртия сюресъёсты тупатъянлы коньдон эшшо басьтыны быгатоз на. Со сяна, элькунмылы федерал трассаосты лэсьтыны уксё висъямын луоз на. 10-тӥ инвожое Кам шур вамен выж вылтӥ нырысетӥ транспорт ортчоз ини. Сюрес усьтӥськоз лэсьтӥськисьёслэн автомашинаоссылы. Выжез лэсьтон азьланьтӥське. Лэсьтӥськисьёс уен-нуналэн тыршо. Нуналлы быдэ 150 пала техника уже кутӥське. Туннэ выжлэн вань инъетъёсыз, юбоосыз пуктэмын ини, соос вылэ пролётъёс тыро. Кам вамен выж лэсьтэмын луыны кулэ куарусён толэзьлы. Кызьы ивортэмын вал вазенгес, выжез усьтон сӥё-дано ужрадлэн нуналыз но юнматэмын ни: 20-тӥ куарусён. Кам шур вамен выжез лэсьтонэ студотряд пыриськоз, 60 егитъёс выжез лэсьтыны юрттӥськозы. Нош огъя туэ Удмуртиысь 1700-лэсь уно егит нылъёс но пиос студотрядъёсын тыршозы. Туннэ Удмуртиын студентъёслэн 82 отрядъёссы, соос пӧртэм удысъёсын тыршозы: нылпи лагерьёсын, чугун сюрес вылын лэсьтӥськон, катрадлыкез утён удысъёсын но мукет. Удмуртиысь егитъёсты адӟыны луоз Россиысь пӧртэм каръёсын. Вуоно арын элькунысь студотрядъёслы 50 ар тырме, солы сӥзьыса книга поттыны чакламын. Кун Думае депутатэ кандидатъёсты быръён. Вуоно арнянуналэ, 22-тӥ куартолэзе, Россиысь котькуд улосын праймериз ортчоз. Ужрад улсын «Единая Россия» партия понна котькуд дурбасьтӥсь адями быгатэ кандидатэ ӵектӥськыны, ассэ калыклы возьматыны, программаеныз тодматыны. Депутатэ кандидатъёсты быръёнэ пыриське «Мынам Удмуртие» телеканаллэн кивалтӥсез но. Марина Городилова азяз ужпум пуктэ йӧскалык телевидениез азинтон ужпумъёсты сэрттыны. Туннэ тросаз улосъёсын асьсэ кылынызы лэсьтэм телеадӟытонъёсты учкыны луонлыкъёссы ӧвӧл. Хотелось бы, чтобы региональное телевидение стало 21-й кнопкой, чтобы оно было общедоступным, обязательным. Тем более, что во многих регионах региональное телевидение ещё и национальное телевидение. Поэтому очень бы хотелось как раз вот этот вопрос национальный, языковой, чтобы у нас также он решался. Туннэ Ижкарын наркотикъёслы пумит акция ортчоз. Ужрад СПИДлэсь быремъёсты буре ваёнлы дунневыл нуналлы сӥземын. Акция егитъёслы тазалыко улонэн эшъяськон мылкыд пыӵатон вылысь радъяське. ВИЧ-инфекция тужгес но вӧлме наркотикъёсын кушласькон пыр. 56 процентэз инфицированнойёс ӵапак наркоманъёс луо. Кылем арын Удмуртиын сюрслэсь уно улосчиосмылэн ВИЧ-инфекция шараямын. Валля арын ӵошатыса, та инфекциез нуллӥсьёслэн лыдзы 34 процентлы йылӥз. Туэ гинэ 380 пала адямиослэсь ВИЧ-инфекция шедьтэмын ни. Огъя туннэ шаерамы 7900-лэсь ятыр адями та инфекциез нуллэ. Акция егитъёсты кышкытлыклэсь утиськон сярысь малпаськытоз, оско акциез радъясьёс. Ижкарын «Сак луэ, нылпиос» ужрад мынэ. Со кыстӥськоз инвожо толэзьлэн шорозяз. Акция арлы быдэ радъяське дышетскон ар йылпумъяськон но гужем каникулъёс кутскон азьын. Ӧнерчиослэн чакламзыя, нылпиос гужем чакласькисьтэм луо. Шудыкузы кышкыттэмлык сярысь вунэто, соин валче сюресъёс вылын шудтэм учыръёс кылдыло. Та вакытэ кун автоинспекция водительёсты сак луыны курыса вазиське. Пиналъёс велосипедэн яке бызьыса сюрес вылэ потыны быгатозы. Анай-атайёс но чакласькыны кулэ нылпиослэсь шудон интыоссэс кышкыттэмлык ласянь эскерыны, пусъё ӧнерчиос. Ижкарын покчиослэн «Выжы, выжы, выжыкыл» фестивальзылэн нырысетӥ люкетэз йылпумъяськиз. Куинь нунал ӵоже нылпи садъёсысь пиналъёс удмурт выжыкылъёсъя возьматонъёс адӟытӥзы. Туннэ спектакльёсынызы тодматӥзы Ленин но Октябрь ёросъёсысь пичи актёръёс. Пиналъёс 112-тӥ нылпи садэ люкаськылӥзы. Покчи актёръёслэсь устолыксэс дунъяз Анастасия Тутаева. Пырид ке, изьыдэ пукон вылэ пон. Учкисьёс азе потон азьын берпуметӥосыз дасяськонъёс. Пичи актёръёс «Ыж» нимо удмурт выжыкыл дасязы. Валтӥсез геройзы — толалтэ иземысь сайкам тани таӵе мусо кут. Кылни кылмиз кин кутмы, кылни кыл. Пиналъёс ӟучесь, удмурт кылэз пичи дырысен ми кутскиськом ни пичильтык, пичильтык дышетыны. И бадӟым подготовительный группае вуыса, соос ӝог удмурт кылъёсты веран быгато, произношениосты веран быгато. Соин ик капчигес дыр. А удмурт кылэз озьы ик ум дышетӥське. «Выжы, выжы, выжыкыл» фестивале оглом туэ Ижкарысь 18 нылпи садъёс пыриськизы. Та дырлы соос пӧлысь витяз гинэ удмурт кылэз нимысьтыз дисциплина радын дышето. Сыӵе лыдпус сокем ик уг шумпотты. Озьы ке но, таӵе удмурт ужрадъёс воспитательёслэсь но нылпиослэсь удмурт кылэн тунсыкъяськонзэс кужмоято ик, пусъё фестивалез радъясьёс. Та фестивалез радъямылэсь азьвыл ми семинар ортчытӥм, режиссёрмы милям ужаз, кызьы сцена вылэ огшоры калык выжыкылэз туж чебер поттыны луэ. Кызьы кыл ласянь ужано чебергес, удмурт кыл ласянь. Тӥни озьы ми нырысь дышетӥськом соосты. И шумпотӥсько, со дышетонъёсмес улонэ пыӵато ке визьнодасьёс, и туж чебересь выжыкылъёс пӧрмыто. Удмурт кылын выжыкылъёсты возьматонъя нылпи фестиваль Ижкарын кык нунал ӵоже кыстӥськиз ини. Таиз конкурслэн куинетӥез, берпуметӥез нуналэз. Выжыкыл спектакльёссэс возьматӥзы Ижкарысь Ленин но Октябрь ёросъёсысь сизьым нылпи садъёс. Соос пӧлын 195-тӥ сад. Кин татын? Тынад ышед кеч. Лэзёд шунтӥськыны? Уг, корка пуктыны ӧд юртты, шунтӥськыны но уг лэзё. Мон кыӵе шуо, мон аслым корка пуктӥ. Мон пӧрми гондырлы, мынам коркае ӧй вал. Мон пыри кочыш доры, со мыным ӧз лэзьы. «Выжы, выжы, выжыкыл» фестиваль элькунлыкен туэ куинетӥ арзэ гинэ ортчытӥське. Матысь дыре ӧнерчиос Глазов, Можга но Вотка каръёсысь пичи актёръёсты дунъялозы. Азьланяз конкурслэсь кыкетӥ люкетсэ радъяны чакламын. Куарусён толэзе Ижкарысь Эшъяськон юртын быдэс элькунысь тужгес но устоосыз выжыкылъёс возьматэмын луозы. Анастасия Тутаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт пияшъёслы нимысьтыз саклык. «Удмурт кенеш» огазеяськон но элькунысь нюръяськонъя единоборствоослэн федерацизы валче ужан сярысь тупанкыл кутӥзы. Соя котькуд мылкыд карись удмурт пияш самбоя секцие дунтэк ветлыны быгатоз. Ижкарын самбоя занятиос та вакытэ спортъя ньылетӥ школаын ортчо. Степан Черепанов татчы кӧня ке толэзь ветлэ ни. Тренировкаос арняяз кык пол. Капчи ӧвӧл ке но, мытэм ужзэ уг аналты. Зол соку занятиым ортчиз, трос куронъёс татын шуыса валам, мукет эсэпъёсын татын ужало. Секыт потӥз нырысетӥ занятие, но ветлыса-ветлыса ми валаны кутским, что если заниматьським ке татын, милемлы со секыт чик но уз поты ни. Котькуд тренировкаосы ветлӥм ке, со милемлы лякытэн сётскоз. Самболэн аслаз куронъёсыз. Таӵе амалъя нюръяськон понна нимысьтыз быгатонлыкъёсты волятыны кулэ. Та спорт амалэн али гинэ вырыны кутскем удмурт пияшъёсты чакла Максим Князев. Ачиз со самбое кӧня ке ар ӵоже ветлэ ни. Азьло лыктӥзы вал 15 адями, собере кылиз ньыль адями, собере тросгес луиз, али дасо пала адями ветлэ. Мылкыд карисьёс, кинлэн потоз лыктэмез, ваньзэсыз шумпотыса пумиталозы, ужалозы соосын, но малпасько, выль вормонъёс соослы сётозы. Удмурт пиосты спортэн эшъяськытыны мылкыд кариз «Удмурт кенеш» огазеяськон. Мугорез кыдатонлы котькуд адями бадӟым саклык висъяны кулэ, со котькуд ӧрын кулэ луоз. Бертыса, дышетӥсь сяна, тоже кытын ке ещё мед ужаны быгатозы шуыса, нырысь ик. Кыкетӥез, соослэн тазалыксы умой мед луоз, соос не только кытчы ке уй клубъёсы мед ветлозы шуыса, ведь, а тазалыксы сярысь тросгес мед малпаськозы. И со сярысь малпаськыса, сыӵе кылдӥз проект шуод-а, мар-а. Самбоя федерациен кивалтӥсьёс таӵе дэмланлы дур басьтӥзы. Бӧрысь татын тодон-валан но быгатонлыкъёс басьтэм егитъёс гуртъёсазы бертыса но пиналъёсты дышетыны мед быгатозы. Из деревень, из разных районов Удмуртии уже, когда ехали на учёбу в город Ижевск, они будут уже автоматически, мы договорились, то, что к нам сперва в зал на бесплатной основе они будут заниматься. Та вакыт самбоя тренировкаос кык пичи залъёсын ортчо. Сӥзьылысен нош занятиослы бадӟымгес инты шедьтозы. Соку ни шӧдскымон тросгес адямиез самбоен вожвылъяськонлы дышетыны луонлык кылдоз. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын валэн ворттылонъя ӵошатсконъёслы дасяськонъёс кутскизы. Соос ортчозы гудырикошкон толэзе. Со дырозь ипподромын котырез утялтон, чеберъян, трибунаосты тупатъян-выльдон ужъёс ортчозы. Валэн ворттылонъя ӵошатсконъёс туэ кыкетӥзэ ортчозы ни. Сое радъя элькунысь Кун Кенеш. Ӵапак удмурт парламентлэн кубокез понна вожвылъяськозы ӵошатскисьёс. Туэ но пӧртэм улосъёсысь спортсменъёсты витё. Вожвылъяськон валэн ворттылонэн спортэз улӟытон вылысь радъяське. Таин ваньмыз. Ӟеч луэ.